Shalawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa shim lum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni October shata 14 ya laban hpang langai ya shani re, Jinghpaw shata gup 10 ta 12 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte, asak hkrung wunli wungkau lu lamang, dai a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 11, daw kaji 29 kaw na 32. Yona gaw Niniwe masha ni a man e lamik kumla tai wa ai zawn, dai Masha Kasha mung ndai amyu a man e lamik kumla tai na ra ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Madu a kabu gara shiga hta e, Madu Yesu tsun shadum nga ai gaw, Niniwe masha ni hpe sadi jaw na matu, Yona hpe Karai Kasang shangun dat wu ai rai nna, shi shanhte a mara a majaw mara dan jaw na rai nga ai. Rai tim, Niniwe masha ni gaw Yona tsun sadi jaw ai ga hpe hkap la nna, myit malai lu ma ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw mara dat ya sai re. Niniwe masha ni mung, Israela masha ni hta grau nna madat mara ai lam nga nga ai majaw mung re. Shing rai, Madu a kabu gara shiga hta e mung, anhte hpe Madu grai shadum ya nga ai gaw, tinang hkum tinang bai san yu na matu, ja ja saw shaga nga ai. Shing rai, lai wa sai ten ni hta e, shut shai lai mat wa sai mara ni hpe bai sawn dinglik yu nna, hkup tsup ai myit malai kaba hte myit malai la let, mara ni hpe koi yen nga sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Nolan Soja Awng shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Sakramentu hte seng ai lam hpe bai karang kachyan mayu ai. Sakramentu ngu ai chyeju kumla gaw, shinggyim masha ni hpe chyeju akyu ara jaw ya ai. Dai chyeju akyu ara hpe shalaw jahtam ya ai. Madu Yesu hkum nan gaw de da ya ai. Mu mada lu ai masat kumla ni rai nga ai. Rai yang, Sakramentu ngu ai chyeju kumla hpan gade nga a ta? Hpan sanit nga ai. Langai hta gaw, kashin kamun chyeju kumla, lahkawng, mara raw ai chyeju kumla, masum, chyoi pra hkum chyeju kumla, mali, n-gun shaja chyeju kumla, manga, num hkungran ai chyeju kumla, kru, jau shatai ai chyeju kumla, sanit, namman chya ai chyeju kumla ni rai nga ai. Dai hta e, kashin kamun hte mara raw ai chyeju kumla gaw, wenyi asak hpe sak hkrung shangun ai chyeju kumla rai nga ai. N-gun shaja chyeju kumla hte chyoi pra hkum hkam ai, namman sau chya ai, jau shatai ai hte num hkungran ai, ndai chyeju kumla ni gaw, wenyi asak hpe n-gun byin shangun ya ai rai nga ai. Chyeju kumla sanit hta e kalang sha hkam la mai ai chyeju kumla ni gaw, kashin kamun, n-gun shaja, jau shatai, ndai Sakramentu chyeju kumla ni rai nga ai. Kalang htan lai nna hkam la mai ai chyeju kumla ni gaw, chyoi pra hkum Sakramentu chyeju kumla, namman sau chya ai Sakramentu chyeju kumla, num hkungran ai Sakramentu chyeju kumla, ndai ni rai nga ai. Shawng nnan e, kashin kamun chyeju kumla hpe karang kachyan mayu ai. Kashin kamun chyeju kumla gaw, shawng nnan hkam la ra ai chyeju kumla rai nga ai. bai nna e kalang mi sha hkam la mai ai rai nga ai. Yawhan a laika daw kaba 3 daw kaji 5 hta kashin kamun n hkam la ai masha gaw sumsing mungdan de n shang lu ai. Hka hte wenyi e bai n shangai ai masha gaw Karai Kasang a mungdan hta shang lu na n rai, nga nna e tsun da ai. Dai hte maren sha, Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 9, Marku a laika daw kaba 16 daw kaji 16 ni hta mung mu lu nga ai. Kashin kamun chyeju kumla gaw Hkristan prat a npawt nhpang madung rai nga ai chyeju akyu ara ni hpe hkam la lu na matu chyinghka mung rai nga ai. Kashin kamun hkam la ai a akyu chyeju ni gaw npawt shahpyit mara sai mat wa ai. Asak kaba ai masha hkam ai rai yang, npawt shahpyit mara hte hpawn rai nna, tinang galaw ai mara ni mahkra mung shatsai shaprai kau ya ai hkrum ai rai nga ai. Bai nna e, Karai Kasang a kasha majing tai wa ai. Nawku Hpung a kasha majing tai wa ai. Kaga chyeju kumla ni hpe hkam la lu na matu chyinghka hpaw la ai. Karai Kasang a mungdan hta ngwipyaw ai sanli wunli akyu chyeju hkam la na ahkang lu la ai. Kashin kamun hpe hpan masum hku na e hkam la mai ai. Langai hta gaw hka hte kashin kamun hkam la ai. Lahkawng hta gaw myit sharawng awng ai lam hte hkam la ai. Masum hta gaw sai hte hkam la ai lam rai nga ai. Masha langai gaw hka hte kashin kamun hkam la na ahkaw ahkang n mai byin ai shaloi, mara ni hpe myit yawn myit malai nna, myit hte hkam la ai lam rai nga ai. Asai ngu ai gaw, hka hte kashin kamun garai n hkam shi ai masha, Karai Kasang a matu asak jaw si hkam ai lam hpe tsun ai rai nga ai. Ma chyangai ni hpe kashin kamun hkam ya ai lam, Yawhan a laika daw kaba 3 daw kaji 1 kaw na 6, hkum shan shaprat ai gaw hkum shan, wenyi shaprat ai gaw wenyi rai nga ai. Dai majaw hka hte wenyi e bai n shangai ai wa gaw, Karai Kasang a mungdan hta shang lu na n rai, nga nna tsun da nga ai. Ma chyangai ni mung si chye ai rai nga ai. Shanhte si wa ai shaloi, Karai Kasang a mungdan du lu na matu kashin kamun ra nga ai. Kahtan hta hka jaw ai lam mung dai hku rai nga ai. Hkalup hkam ai rai rai, hka jaw ai rai rai, kumla madun dan ai lam sha rai nga ai. Hka hta lup ai gaw, shara shagu hta n lang lu ai majaw, akyu yawm nga ai. Hka jaw ai gaw, shara shagu hta lang lu nga ai. Masha yawng hta lang lu ai a majaw, akyu grau pru nna, anhte Katolik nawku hpung ni lang nga ai mung rai nga ai. Anhte kashin kamun hkam ai gaw, Yawhan a kashin kamun hkam ai lam rai kun? Madu Yesu a kashin kamun hkam ai lam rai kun? Yawhan Baptista a kashin kamun ngu ai gaw, myit malai ai hte seng ai kashin kamun, hkye la Madu du wa ra ai majaw, shi hpe chye chyang hkap la lu na matu, lam hkyen lajang ai kashin kamun sha rai nga ai. Madu Yesu a kashin kamun gaw, hkye hkrang la ai kashin kamun rai nga ai. Lahta e tsun lai mat sai akyu chyeju manga hpe jaw ya ai kashin kamun lam rai nga ai. Dai majaw, anhte lang ai kashin kamun gaw, Hkristu jaw ai kashin kamun rai nga ai. Hpung nkau mi gaw, Yesu mahtang Yawhan Baptista kaw hkalup hkam ai majaw, Yawhan gaw Yesu hta grau ai. Dai majaw, Yesu a kashin kamun hta Yawhan a hkalup gaw grau nga ai, nga nna sharin nga ma ai. Dai zawn sharin ai lam gaw shut shai nga ai. Dai majaw, dai lam ni n jaw ai ngu ai hpe, ndai ja chyum mungga ni hta mu lu nga ai. Mahte a laika, daw kaba 3, daw kaji 11 kaw na 17, Marku a laika, daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 11, Luka a laika, daw kaba 3, daw kaji 15 kaw na 22, Luka a laika, daw kaba 7, daw kaji 18 kaw na 28, Yawhan a laika, daw kaba 3, daw kaji 22 kaw na 30, ndai ja chyum mungga ni hta hti yang mu lu nga ai. Hkristu gaw Karai Kasang a Kasha, hkye la ai Madu rai nga ai a majaw, Yawhan hta grau kaba nga nna, shi a kashin kamun lam mung grau kaba nga lu ai. Dai majaw, hkye hkrang la ai hkrum lu na matu gaw, Hkristu shabyin tawn da ai kashin kamun hpe hkam la ra nga ga ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu wunli wungau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. N-gai, shiga madat, nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang madat hkaja la na aten hta gaw, Sara num Abau Lahpai kaw na, Sinpraw Ginwang Ginjaw, Mai Ja Yang Amyu Shayi Hpung a Labau magazin laika buk hta, ka lajang tang madun da ai, shingra mungding tsi hpan langai rai nga ai, ga shatai a hkamja lam akyu hte seng na, shiga madat ni hpang de, tsun ginlen garan kachyan ya mayu ai. Ndai ga shatai gaw, Myanmar mung shara ginra law law hte anhte a Wunpawng buga shara ginra law law hta tu ai si hpun langai rai nga ai. Ndai ga shatai si hpun gaw, marang kaba nna kahtet tsup ai shara ginra ni hta e tu ai hpun rai nna, apu kaw na atum ni kapran hkrat nna, nbung hta poi lawm nhtawm, atum wa hkrat ai shara hta hpun ningnan ni bai tu jat law htam taw ai rai nga ai. Ga shatai hpun hpe dingda America, Africa, Sinpraw Asia hte Pacific mungdan ni hkan chyam bra jai lang nga ma ai hpe chye lu ai. Brazil mungdan masha ni gaw ga shatai hpe hkumhkrang ninghkap n-gun yawm ai, salat kasi bai nhtang shang na machyi ai, sinwawp hta bum ai, jahkru ai hte waw shang ai machyi ana ni hta sawng lang ma ai. Malaysia mungdan masha ni gaw ga shatai hpe kensa ana makawp maka si hte shamai shatsai ai si hku nna sawng lang ai sha n-ga, bum machyi ai ana, jitdwi ana, saidwi ana mai si, sin ana taunau makawp maka si ni hku nna mung, kan mase mai si hte wunma hkut mai si hku nna mung, akyu jashawn sawng lang chye ma ai lam chye lu ai. Ndai ga shatai hpun gaw, ga ntsa hta kap nna tu ai rai nga ai. Ntau sharau lapu kawa ai lam byin hkrum ai rai yang, shi a lap hpe shadu jahkyet la lu ai ntsin hte lapu kawa ai shara gaw, kashin ya nna lu mung lu ya jang, lapu a gung hpe shaw kau ya lu ai. Bai nna, ga shatai lap shadu ai ntsin hte hka shin ai, kashin ya ai rai yang, shan hpyi hta byin chye ai, hpye kaya ai ana hte, kaga hpyi hta byin ai ana ahkya law law hpe shamai ya lu ai shingra si kaja langai mung rai nga ai. Ga shatai a hkamja lam akyu ni hpe matut tsun ga nga yang, hkum kahtet kawp mai si, yu hkraw bum machyi ana mai si, shan htoi sinbum ana, sade kata nlung rawng wa ai hte, sade ana law law hpe mung shamai shatsai ya lu ai lam chye lu nga ai. Bai nna, ndai ga shatai gaw, kensa ngu ai mawng si kaba mung tai ai lam hpe, maigan si hpaji sawk sagawn ninghkring ni lang hte lang rai, ladat amyu myu hku sawk chyam dinglik da sai rai nna, tatut sawng lang mai ai lam tsun da nga ai. Ndai ga shatai hpe shadu lu ai a marang e, mai sai lu ai mawng ana ni gaw, nambat langai, sai kensa ana, nambat lahkawng, chyu mawng ana, nambat masum, sinwawp mawng ana, nambat mali, pujat mawng ana, nambat manga, pujat mahka mawng ana, nambat kru, sin mawng ana ni rai nga ai majaw, ndai mawng ana ni byin ai rai yang, ga shatai hpe shingra si hku nna akyu jashawn sawng lang mai nga ai. Ga shatai gaw shinggyim masha hkumhkrang hta byin ai cancer cell lines ni law law hpe sat kau ya lu ai nga nna, sawk shale tang madun da ai hpe mung mu lu nga ai. Shi hta lawm ai dat nkau mi hpe shachyen ga nga yang, carbohydrates, flavonoids, terpenoids hte triterpenes ni rai nga ai. Ndai dat ni gaw, mawng kensa ana byin wa lu shangun ai hpe ninghkap kau ya lu ai hte, shamai ya lu ai si rai nna, ndai ga shatai hpe hpan masum hku akyu jashawn jai lang mai nga ai. Jai lang mai lu lam ni gaw, nambat langai, ana n byin hkra taunau makawp maga na matu jai lang mai ai. Nambat lahkawng, ana matut chyam bra sawng jat ai lam n byin na matu jai lang mai ai. Nambat masum, ana hpe shamai shatsai ya lu na matu, ndai amyu hpan masum hku nna akyu jashawn sawng lang mai ai shingra si mawan kaja rai nga ai. Ndai ga shatai hpe anhte Wunpawng myu sha nkau mi mung, shingra mungding tsi hku nna akyu jashawn jai lang chye ni nga ga ai zawn, Wunpawng mungding tsi shara nkau ni mung, mawng tsi hte kraw kan hpye ai ana ni tsi shamai na matu jai lang ai hpe mu lu nga ai. Ndai ga shatai gaw shat kan hpye ai, pujat hpye ai ana ahkya ni hta mung, shamai shatsai tsi majing hku nna jai lang mai nga ai re. Dai majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte a buga ginra hta law law tu nga ai ndai ga shatai hpe anhte myu sha ni mung, tatut akyu jashawn sawng lang chye nna, hkam kaja ai, asak galu ai akyu hpe hkam la nga ga ngu, garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, a ri shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shadang Galau Zung Kyi hte Sham Hkali shangwi shapyaw da ai, Wunpawng Sai ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Shawng de, Manmaw Sara Sasana Namlim Pa Jau Ginwang, Munglu Sara Ninghtawng, Baga Rai Mare kaw nga lai mat wa nna, ya Mukawng Jau Aseng, Namsheng Mare Lawk Masum kaw bai shanu nga let, Ganbau Magam Bungli a majaw, Pangwa Ginra Anghkaw Bum hta dut taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, ya ten, Nanghpam Malu Masha hta lem pyaw taw nga ai, ramma shi shadang sha ni hte, Nanghpam hpe dut lut dut sha rai let, Ganbau Magam Bungli galaw nga nu wa ni, lawan dik ai hku myit malai wa lu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing Jau Ginwang, Hka Pra Sara Ninghtawng, Lailaw kaw nga nna, ya Lana Suja, San Luka Sara Ninghtawng, IDP Camp masum hta shanu nga ai, Rosa Nprang Yun Htang gaw, ya ten hta amyu hte mungdan a matu, shawng lam majan pa ginra de dut taw nga ai, shakut shada nga ai myu tsaw share ninghkring ni, kaji kaba yawng a ntsa hta, bawsim makawp maga ya nga u ga, laksan kyu hpyi ya dat ai hte, n kru n kaja ai hpyen hpe mung shachyut dangdip kau lu u ga matu, akyu hpyi n-gun jaw ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Namlim Pa Jau Aseng, Hka San Sara Ninghtawng, Hka San Mare kaw shanu nga nna, ya Dingsing Jau Aseng, Lana Sara Ninghtawng, Gumsip Pa Hpyen Yen Kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Ya ten hta shawng lam shara shagu de e majan shang nga ai, myu tsaw share ninghkring ni yawng, Karai Kasang a bawsim makawp maga ya ai hte, shim lum ai hte, sak hkrung hkawm sa nga lu ga, majan hpe mung, Madu Karai Kasang a chyeju hte gasat awng dang la lu ga matu, Karai Kasang gaw tut e lam woi ningshawng tai ya nga u ga, ngu laksan myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing Jau Aseng, Lahtaw Hpagum Mare na, ya ten Yinjang Jau Ginwang kaw shanu nga ai, Rosa Maran Htang San gaw, Sinpraw Ginwang Ginjaw dap ba masum, ginra kata, ntsa lam shawng lam ginra sha shagu na, du kaji kaba, shawng lam myu tsaw shabrang ni yawng, du nga ai ginra sha shagu hta, ngwipyaw ai hte tai hpyen wa a machyu pala ni hpe koi yen lu mu ga, ten shagu, Nu Maria kaw kyu hpyi ya nga ai. Share ninghkring ni mung ba hkoi u ga, myit dum let laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, shawng de Munggu Jau Aseng, Bangsak Mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi Sanhte Shang kaw dut taw nga ai, Jan Teresa Taw Shi Hkawn Nu gaw myit dum nga ai, Mungji Buga, Yindang Mare kaw shanu nga ai, Dama, kun dinghku rai nga ai salang, Mangshang Hkaw Ying hte jan Zuhkung, Lummuk, shan nu wa ni galaw hkawm sa ai lam shagu hta e Karai Wa tutnawng bawsim ya ai hte, awng dang ai shaman chyeju ni mung hkam la lu mu ga, ngai kaning du nga ai shara kaw nna, myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena Lasang Hkawn Ra, laksan ra shawng hpyi shawn da ai, Wunpawng Sai ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte gawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. shara, anhte ru sai pra wa ai shara. Gara gaw lu du, Wunpawng nsen hku, gara gaw na na, Wunpawng ga shaga. Maigan ni a kang lai e ngaw madan tsaw ai hte, anhte myu sha n re nga. Tsawmtawp ai htunghking ni hte manu dan ai gaw, Wunpawng myu sha she rai law. Na hkum hta ging taw ai Wunpawng sai, nsam ni mada yu Wunpawng ntsa, lai shai mung kat yu n lu na. Nang chye da ra, nang chye da ra, Wunpawng sai gaw Wunpawng ga shaga. Nang chye na ra, nang chye na ra, Wunpawng sai gaw Wunpawng ga shaga. Na hkum hta ging taw ai Wunpawng sai, nsam ni mada yu Wunpawng ntsa, lai shai mung kat yu n lu na. Nang chye da ra, nang chye da ra, Wunpawng sai gaw Wunpawng ga shaga. Nang chye na ra, nang chye na ra, Wunpawng sai gaw Wunpawng ga shaga. Wunpawng sai gaw Wunpawng ga shaga. Bawm tsin-yam shayawm ai lam, hpaji jaw kamung nau ra. Bum ga mare kahtawng langai mi hta, Dut La hte Lu Tawng ngu ai manang yan, jawng kaw na wa ai lam ntsa hta, shada da jahta let wa nga ai. He Lu Tawng, htaw ra lamung hpun kaba gaw lamung si ni grai myin taw nga ai. Ngai nta na matu naw wa di la dat na yaw. He Dut La, hkum sa sa law dai de, nang mu chye ai le, dai shara mungkau grup yin hkan, lai wa sai laman hta, lanat lau uhpung ni, machyan byin da ai shara re ai majaw, anhte mung shawa masha ni hku nna gaw, shinlam nga ai lam ntsa kaw nna, nam dat ai shara zawn re ai hkan, hpa lam hte sek na mu, n mai yu yu hkawm ai. Dai lamung hpun pawt makau grup yin hkan mu, myi hte loi loi mu lu ai, masha sak kabye bawm hte, machyan ngam laknak ni mu, nga chye ai manang wa e. Aw, nang ndai lam ni hpe gara hku chye la ai ma? Lai wa sai bat laman hta, nang gan hkawm ai shaloi, dai shara makau kaw, manang tum ai bawng kabye hkrum ai le. Bai nna, mare kata kaw ma, bawm tsin-yam shayawng ningmu hpaw, hpaji jaw uhpung ni sa tsun dan ai hpe, madat la ai majaw, chye la ai le. Madu n chye ai shara hkan hkawm sa wa ai shaloi, si taw ai dusat ni, nra sumpum ni, lamu ga hkrang shai taw ai zawn re ai ni, waya sumri adaw aten zawn re ai ni hpe mu yang, dai shara na makau grup yin hkan, hkrit tsang ra ai bawm ni nga ai hpe galoi mung sadi maja ra ai da. N kapaw shi e majan ngam laknak arung arai ni gaw, kaning san ai re ma? Mawtam yawksi kaba ni, lata bawm ni, sanat yang dawng pala ni re. Dai laknak arung arai ni gaw, gade mi dingsa mat ai rai tim, grau ngwi sha ahtawk hkra ai hte pyi, kapaw chye ai. Kapaw ai n-gun mu grai kaba ai majaw, masha asak pyi si hkrum chye ai. Dai majaw, ga bawm ni, majan ngam laknak ni hpe, galoi mung, sa jum sa atek, sa ahtawk ai, sa rat di chyam yu ai zawn re ai ni hpe n mai galaw ai. Aw, dai rai yang, grai hkrit tsang ra ai rai nga le i? Ngai mung, ya nang tsun dan ai majaw, hkrit tsang ra ai bawm tsin-yam n hkrum hkra, gara hku nga ra na ngu ai hpe chye la sai law manang jan e. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.